Od 12 ci potem
Imam Sekirića jednu. Tak. Haydi Mardan! Haydi Muti! Haydi brat! Završi da ne dostane. Ajde! Sudija! Trafire slavi na Gavi, ne znam da na povoda tamo. Treba to i da lupa se. Ajde! Slavi mi se da ih popikne. Za narednu tako kada je to se da ima ovo ovaka se vrte i će ti je zatrebao Denis Euromil koji je Bojan Čangel napadne na penal nije vada nekako prioritetna bolja. Bravo, Jandro! Soverio sudija takvi izaći. A mamu ti glavu. Ne. Sreću ovo ne zakađu. Naši ovo sigurno spadne.
Ajde Miho, ajde Miho! Na mikrofonu, malo počasno to ide. Čuta nekako. Ajde, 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 našaj! Našaj, ajde! Ave pressing igre, pressing. Će zgreša, ajde. Ajde, ajde, ajde! Ajde, Maran! Ajde, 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 idemo, ajde! Mora se povedi Deneska, mora se povedi to. Zašto Daj mu ga pobedu! Dobar si. Znaš kada na kako čekaj da ne mi je to domova. Sinoć će fazio. Ajde Seki. Bravo, bravo! Ajde! Penal, penal. Bravo, bravo. Ajde, naša, naša. Niki, što preš tamo? Bravo, bravo, bravo! Bravo, Siki! Bravo, Roman! Ja malo samo performira. Još posjeća ovo, sam prste navoda, ću preće stane. Ja, u umicama, nema tamo, nema bulgarske treninga. Večer u štilu. Večer u štilu, što vikam po vreme. Ajde, pa ti jedne, jedno će pojneš? Moj otač bio
trgam večer na ovo sobu. Ne mora meni ove gazi, samo da ne gdje zdravo. Podpoljenici ga piti malo, isto grčka. Pomerimo ovo centru. Ajde, Pele, ajde, digni ovo, ajde. Lezi unutra, Kiko. Evo Kiko. Pazi, Daniel! Ajde, Vardare! Ajde! Bravo! Ajde me, Marko! Bravo, bravo!
Ajde, Miko! Ajde! Bravo, Mari, bravo! Povodi, bravo! Patlıcan ideyim ya. Nezgiče. Stanuj be! Sam si! Evo ti pere greška. Şut! Ajde me Marko. Ajde! Aj Mađo, aj. Mađo, povleći, Mađo! Nosi Jana, Mađo.
aparatom, za aparatom. Bele! Miki, druga! Ajde, čipka! Bravo! Idemo, ajde! Ajde už trener, ajde! Ajmo djeca, ajde, namesti ga! Bravo! Ajde tako, Petina brzi ga. Ajde Stimiš, ajde Stiki! Ova pozicija! Trčaj me! Bučut! Stigaj me, Stiki! Idemo nastaje! Bravo! Bravo, ti ajde! Ajde, Zlaten, ajde, Mađo! Ajde, sudija, vreme, ej! Naša! Bravo! Sve je realno. Bravo! Spori, Mario! Zagradi! Solenka, će vlagaš ili ne? Dojdi malo. Ajde, Pero!
Ja, daj. Ajde, Vardare! Ne može on da vika. Ova šuma vide po Zagari. Materijal. Ajde! Igraj! A u obe će kao kuraš u preska. Jesi skide. Ajde, Andro! Očuvaj. Ajde, Pele, ajde! Nemoj me, Pele, da nas koga igrač! Opcaj! Diga me, osudi! Se najdođe bio tekst ili odvajca. Bravo, Lomon! Igor! Trenerkata od Cikita. Mislim da ga ovije se, brat. Smirija, mali, ajde, pare. Druži. Stani, ne! Ovo šiška! Ajde, utrcaj, pa. Bravo. Bravo, Miho! Ne ruku! Jambro! Bravo, nastavnik! Solive! Stanuj, be! A ne ovome!
Ajde, Jandro! Ajde, Jandro! Šta je, be? Nije me, sve su šiški, sve je dobro što je. Nema frizerna. Ajde! Sam! Ajde, Mario. Leđa! Bravo, Dura strana! Nemoj, njegov. Marko Began! Ne, pa ne gledamo futbol, pa ne kažemo Mačka. Zakaj, Cipel! Nenad, te čekam me nazad. Donesi za mene. Nenad! Gdje Frenke, ne, gotov. Da ne padne! Bravo! Sam si! Bravo! Ajde! Ajde, Marče! Bravo, Marče, sila si dobro. Druga strana! Ja znam, da ga menjava stvari i sad kad trena, ne da si ide, prati me. Pa ide tu. Ne može da dovac. Čiko ima sandviči? Ajde, Đukanović! Sa dve pljeskavice. Sa dve. Brojoče! Bravo! Ne može da prođe Gjonik na 2 metra, ne znam, zatrčava ti je. Bravo! Bravo! Već ti iskrati tebe, mamu ti.
Bravo! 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 Sada da čekaj dok ne kažem na 15 minuta da vidi posebno malo, da je baš. Če mu doje posebno, nisi frka po ovo. I od toga praša po čuvu, neka ne je dobro. Ti si sad trebalo da je malo preda počeo pitala. A, sastav. Bravo! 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 Ja go gdje po nogu zvraća da vrata. Ajde, Pele! Ajde, Pele! Ajde! Ovim prođa, Vake! Stigaj, Čipka! Ajde! A ste vi od tada u 4? Ja kažem da je to toliko sagaš. Barem broj sam mu rekao na kraju da bude. I 4 na kraju. Da ga ja ne pijem. Rali, mi kaže prezivno. Neka će piti. Ovako sam! Mario! Ne, ga si ga to vidio, da se piti, vidio, nego strano. Pa duži.
Bravo, nastani. Bravo. Hajde. Hajde, sin. Bravo! Bravo, nastavnik, bravo! Dajmo na stičene na... Bravo, bravo! Bravo! Ajde, Menađo! Daj more, more! Ne, nama glina, dajmo gore. Ajde, nastavnik! Bravo! Kaže, pred, svi vrtova, nije žutio. Offside! Primi topka. Mada Dari veše. Ima gledano, ima gledano! Imaš uvijek gledano! Dajmo ovo. Vamos, Cartone! Ima najviše kartona. Liga. Hajde, Pelej! Hajde, Mađo, hajde, Mađo!
Čazim! Izlagaj natrag, čazim! Ave izlagaj nadvor, ja ću ti borim. Biznesu nadvor! Biznesu ću to staviti! Dobro, Zuber, dobro, ajde, čitaj. Znači, unuče si je, a nije stradamo od drugi, od celovo stradamo. Majmun! Slovenka reguliraj sad. Ne može. Jedno podjoći mi otpati za žar. Ono gano. Rofio. Ajde, napravite mjesto. Ne može igrati, cijela godina. Cijelo vreme ti šutiraš. Ajde, ajde. Amatori su treti. Amatori su ovdje. E pa gol razlika se ga je da ne da. A movi ima bolja gol razlika, сега ще кажеш. Това се гледа? Дека рекол се за се втори са на... А кој има болja? Е па Пачи има болja гол разлика. Пачи има, друго да вземеш плюс 2. Абе добро, тоа е... Уште колку гола има? Абе... Михо, vrati se Михо! Да, да. Bravo! Ajde! Ajde, Mani! Ajde, Miho! Za zdravije da mi zapali. Imate zdravije, gospodo. Ajde, Svirija, bravo, bravo, dečki, bravo! Skokna! Samarče! Šut! Bravo! Bravo! Ajde, Pili! Stiga, Pili! Ajde, gol, ajde! Evo, krkani su malo sjeti. Ajde! Ova strana ne ide nas za gol, ajde! Zlagajte mokre malu! Hoće ovdje desno na šut! Trojice ko čuvati jedan da mu je. Ovdje nema niko. Treba da iskupne ovo. Da beše ovdje, moraš dolazi. Ne, pitaj tu jebe, dajmo neka šutira ove u gol, ajde. Ajde, Pele! Jako,
5 duši. 5 duši ovdje, 5. Porna iza, iza. O, dojde da go. 5 duši. Sam. Stigni. Cijepni. Bravo, Mario. Bravo. Uzor, vrati piva, ne? Stigaj, Pele! Ajde, Sinišo! Bravo. Naš je, bravo. Nema tamo ne momče za pas. Daj mu! Bravo, Ajde, Johan, pomorzu. Nastavnik, gdje stani, nastavnik? Gdje stani? Na šutiranje u vlezu preska. Može da vleze? A Sega da vleze? A može Sega? Ruka! Ajde, Marko! Ajde, Falko!
puno tebe. Bravo, bravo. Marko ovdje, Marko! Srede, Mario, Mario! Van Dijk od Ali. Ajde, brkaj, ajde. Telefonem go prvi pivo. Igraj! Šut! Četvrtom ne osudi! Daj mu šut, ne mu mene! Što ne kaže do se. Ej, ako sakate malce pola deca, ili na to ili na. Deca, šute, ajde. Sada vodu. Budite ga na desno spanje. Ajde. Ajde, front. Ajde, Vardan! Ajde, Pele, Pele! Zagradi lepo. Bravo, Čime, bravo! Od devetka! Ajde, čeka! Ne mora, ajde! Ovo je nervos! Ajde, Siki! Offside! Offside! Šta povoli sad? Struja ima si, ima taj odvoli. Ove ostaje mu na gumom.
20 na slovo svim 10 minuta si igra. Onda je ona napadla do kasa. I sa Martine, kako? Da. Moram imam povedati. Ajde, sve izdezimo. Marko! Bravo, Sikis! Pivo daj voli! O doktor, pivo daj voli! Lage nam lezete! Padne mu odletite. Bene, kolan za bene.
sebe, bravo! Bravo, dečki! Taka si išao! A, šutiraš! Bravo, Pelec! Bravo, Krki! Vlezi, Pele, vlezi ti olutra nešto. Bravo, bravo! Ajde! Tvoj meče! Baš čuješ se, što? Od pip ti je li? To se što me pozdravuješ bez pivo. Voziš me, more. Vi donese lijepak za Vilicava? Vi donese lijepak za Vilica? Donesu. Dajmo. Evo u pola mi. Dajmo stavimo. Pola mi, hajde. Ja tu postajem. Da vidim da ti jedno nam možeš. Ajde, Pele, pođimo, ajde. Ajde, posad. Ajde, gol! Idemo!
Bravo, bravo. Ajde, me tu. Bravo! Ajde! Ajde! Bravo, bravo. Ajde, me Marko, nasi, ajde. Ajde, Marče! Ajde, Marko! Ja ću padne onda. Alo. Alo. Ale vidjek tu gol nese. Gol direktno, kreni. Na futbol su me čuje. Gol! Što pa još? Aj poslije ti pišem poslije. Ne te slušam ništa, pao se. Ajde, treća majka, ajde! Bravo, Ede! Bravo, bravo! Ajde, Pelešan! Stigaj, Pele! Osudio! Ajmo, čekaj, dečka, ajde! Bravo, Tiki!
će stati. Osudija! Koji lijevata, brat, placka, koji desnata. A me nema vezu to ide se zagreba. Evo će Zagreb, ja, brat. Pro kuva više. Evo je drugci. Kuva više, kuva. Paraolimpijski futbol će video. A sve još kod će čega? Slijedi još kod toga. Idite tu ka najviše. Izvadi karton, o! U oblage! Na mjesto, na mjesto! Vrati se na mjesto, ajde na mjesto site. Ajde me, Siki! Pele, vrati se, Pele! Osudija! Абе не пафтай со рукичето. Не пазиш! Ајде судија! О судија! Не пафтай со руката! Абе не се сме, о! Ljuto! Bravo, bravo, Mađo!
Direktno crveni. Crven karton. Haydi Marta! Haydi Marta! Dajte mi! Stefan, biegajte po lewo, biegaj po lewo. A nasz ją chce lecieć. Osudi! Bravo, Jadra, bravo! Hajde! Što mora da mu damo? Udrivo me! Hajde, nazad, Pele! Sramota me pička! Kurva ti gledam čeliče! Sad će se stopati. Hajde, Pele, bravo, Pele! Hajde, momci! Posle krađe su igra.
Sredina, lov! Daj ga! Moj mu ne daj! Što je se? Žave se, što je se? Momento! Raden igrač. Koji niste bili menkine ovdje ovdje, ja sam napravio. Da ne im je sram. Kad ne im je sram ovdje, futbol da je na futbol. Čimita, pomalio. Polemio ti. Njemu. Jesam čas imat ću aparate. Pele, pele! Hajde me, ubrzaj! Ubrzaj! Pele, offside, Pele! Bravo, Cipe! Bravo, Cipe! Bravo, Pele! Bravo, Pele! Bravo! Hajde, Pele, hajde! Leži tu go! Leži, čekaj! Hajde, Pele, hajde nazad! Čipka! Čipka, ponazad, čipka! Andro! Ave Mario, samo smijetaš. Bravo! Ajde, Daniel, u gol! Taka! Bravo! Vai, Pele, reći, Pele, reći, Pele, Pele, reći! Ajde, brat! Nemojte visoka više!
Zagriješ ti. Ajde, bravo, ajde, Ajde, Bogdan! Ići nosio da ne voda. A sudija! A sudija! Evo me kako našto! Djeca, kači se izborimo, betonsko ne nedu. Ajde mi slagaj ovo! Ajde mi slagaj! Time sotto tuo. Pusti baksu zbege, ajde. Mađarski! Ako je vikaš